je viens de sucer une plante que nous n'avons pas en métropole, mais que nous avons ici, en Ardèche et ailleurs, qui s'appelle hysope, agastache. On vend cette huile, je l'ai vue en huile essentielle. Si vous n'avez pas cette plante, si vous ne pouvez pas avoir cette plante chez vous, quand vous mâchez, ça a le goût de camphre et de menthe. C'est très agréable à l'odeur. C'est bon pour la toux, c'est bon pour la fatigue, pour les personnes en mode stressé, pour toutes les personnes comme mon jumeau qui ont de l'asthme. Très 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 bon. C'est une plante qui fluidifie, fluidifiant, qui permet de traiter les voies respiratoires et les muqueuses. C'est une plante, attention messieurs et dames, de purification par excellence. Est-ce que vous savez que pour les personnes qui lisent la Bible, d'accord, eh bien, cette plante, je vais regarder dans quel verset biblique cette plante était déjà nommée pour les vertus pulmonaires. Cette plante, c'est bon pour le diabète. Si vous avez un taux élevé de diabète, eh bien, vous faites un thé de cette plante. D'accord? Vous pouvez le couper, les petites feuilles, les jeunes pousses, vous les coupez et vous pouvez le manger en salade. Vous pouvez faire du sirop, du thé, de l'infusion, d'accord? Et sinon, vous sucez les feuilles. Et là, c'est un thé froid. Donc, je vous montre la plante. C'est à mon fils. Voilà. Il y en a 3. Voilà. Ça va sécher. Et c'est ça qui va refaire. Ça, c'est la fleur. D'accord? La plante se présente, les feuilles se présentent comme des feuilles de mélisse. Voilà. D'accord? Donc, voilà. OK? On le vend en huile essentielle. Vous pouvez faire, donc vous mettez de l'eau chaude, vous mettez des gouttes d'huile essentielle, vous mettez des gouttes d'huile essentielle, à peu près 5 gouttes. Vous mettez, si vous êtes enrhumé, grippé, les bronches abîmées, vous prenez un bol, vous mettez votre tête par-dessus, vous mettez une serviette sous votre tête et vous respirez avec, dans votre bol, vous aurez mis de l'eau chaude et vous respirez pour vous dégager les bronches. D'accord? Hysope. D'accord? Voilà. Je dédie cette vidéo à mon fils qui a un petit potager malgré qu'il garde
qu'il est responsable d'un camping, eh bien, il fait comme moi, il met tout en pot, il a des tomates, j'ai vu qu'il avait du basilic, j'ai vu qu'il avait de la menthe, et il a même, bon, il est bon, pour le moment, c'est pas encore trop, mais ça va, il a de l'aloe, d'accord? Il m'a dit que ça fait pas longtemps qu'il a mis en pot, donc vous voyez que même quand vous vivez tout seul, et vous pouvez faire un petit jardin en pot. Vous achetez des grands bacs, d'accord? Ok? Voilà, en tout cas, moi j'aime beaucoup sucer les feuilles de cette plante hysope qui est très agréable au goût, d'accord? Donc je disais, je dédie cette vidéo à Nathalie et donc je lui ai promis de nommer son nom et elle saura pourquoi. Donc je t'embrasse, nous repartons, mais comme tu nous suis, donc tu verras cette vidéo. Voilà. Je fais pas de commerce, hein. Là, mon papa fait pièce. Je ne fais pas de commerce, Par contre, ça c'est moi. Tout ce qui est autour de moi, je demande, je regarde, tout. Je suis plus intéressée à demander qu'est-ce que c'est les plantes que de rester assis sur une chaise. Je suis toujours en balade, je suis la fouinée, je fouine et je regarde. Voilà. Ça, c'est bien d'être curieuse, mais une bonne curiosité. Voilà. Donc, je vais dire cette fois-ci la phrase de ma maman. Ti maman, il n'a pas qu'à faire commerce. Rien qui commerce. Non, là, il n'y a pas de commerce. Non. Les vacances simples, libres, tranquilles. Vraiment, des vacances tranquilles. Voilà, pas de confiné. Enfin, j'espère. Ah, c'est très bon. Franchement, très bon cette plante. Oui, elle est pas belle la vie. Ouais, maman.